Selamat datang Wahyu Berkah Sejahtera Channel. Assalamualaikum. Dan masih tetap berada di rumah. Sebagaimana biasa, sebenarnya COVID-19 ini akan cukup panjang, ya, masa yang harus kita hadapi. Namun apakah daya kita, dan kita akan tetap terus setia bersama dengan peraturan. Dan yalah, kita lanjutkan untuk perbincangan yang mana hari ini kita berbicara tentang paru-paru, ya. Banyak saudara kita yang berada di luar sana bermasalah dengan pernapasan, dan banyak yang dialami oleh mereka, mungkin dari batuk, ya, mengalami batuk yang berkepanjangan, tidak pernah sudah, sakit, dada nyeri, kemudian asma, dan kemudian sekali lagi batuk kering itu sangat menyakitkan, ya, sangat menyakitkan. Dan disitulah banyak terjadi orang yang pasrah menyerah sehingga harus bergantung dengan obat, yang mana orang itu harus minum obat kalau tidak mau penyakitnya kambuh. Nah, ini yang lebih bahaya lagi, harus bergantung dengan obat. Baik, sekali lagi kita bahas tentang paru-paru. Di dalam paru-paru ini terdapat satu unsur yang akan mengatur perjalanan oksigen, yang mana oksigen inilah yang akan memberikan kekuatan untuk kita dalam sudut pernapasan. Dan disitulah paru-paru akan dibersihkan dengan adanya oksigen yang keluar masuk, itu nanti akan memberikan dampak paru-paru kita berjalan dengan lancar. Oke, dan di sini kita ada yang namanya ayu asmo. Ayu asmo ini mengandungi sesuatu zat yang boleh memberikan tindak balas yang baik untuk penyumbatan dalam perjalanan oksigen ataupun udara di dalam paru-paru kita. Nah, disitulah ramai orang yang belum tahu. Untuk itu hari ini kita sambil duduk di rumah, kita berbincang dan berbicara tentang paru-paru sehat. Kita selamat. Ya, kita lanjut. Jangan lupa nanti kita akan berbincang lagi. Hubungi saya di dalam WhatsApp personal. Kita akan membahas lagi bagaimana penjagaan paru-paru ataupun mengatasi batuk yang sekian lama tidak sudah, ya, tidak ada selesainya, harus bergantung dengan obat dokter dan lain sebagainya. Inilah yang akan kita selesaikan, dan pastikan tetap bersama-sama untuk kita membahas terus tentang kesehatan kita. Hidup sehat, impian semuanya. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.